Laua fionga le fonfitalai o te whamalo ma whaftai atu i le whatautainga le tātou ngāruenga i le nei aso. O te whaftai atu foi i le Fono, i le pai o le nei palimene, ia ai maise le tapua inga mai e si o tātou atunuu. O loo sila ma whaafonga mai i tau alumanga o le Fono usu o Samoa. Sa la ngai Saunoaga i le maota i tae au nei le tūlanga o le whaamai o le COVID-19 sfuluiva. Ma le tāua o le pui a malu pea o le atunuu mai le nei whaamai. I lo tūlanga o le Taitaifono o le Fono mo Faalavelave Faafuasei. Ma Faalavelave Tutupu Matuiā. Ua o manatuai ua ala ngati tau o na whaailoa atu mo le sila fia e le palimene. Ma le whaafonga mai e le atunuu. O lea ua whaamautu mai e le tātou mta ngā luenga o le soifua ma loloina. E tauala mai le komiti o Faalavelave Faafuasei. E toa se fulu, nisi o le pasese, o le vaalele na taunu mai ananafi, mai Brisbane Ausitalia, ua whaamaonia e iai le siama o le COVID-19. E fitu se fulu tolu, le au whai o le pasese na malanga mai ananafi, mai tāua i le whaafonga a le nei palimene. Ai mai sesi o tātou atunuu o lo whaafonga mai. E maoti, ma mautu ai e inga whale soifua maloloina. O lo tuina atu e le tātou komiti. Mo so se tasi e fia malanga mai i Samoa. E au fia ai i nei ai e inga. Le whaamaoninga. Ua maea o na whai tui puipuia, vaccination card. O le suenga e whaatino i le ponga isu. PCR test. O le lipoti a le whale mai. Whaapea maisi vaenga e moomia. O i lātou umana taunu mai ana nafi, sa whaamalia ina i a inga nei. Se i vanga nā ai, nai tamaiti laiti, e le ianga waa e whaini tui sa malanga mai ai. I le taunu mai ai, i le malai vaalele ana nafi, sa whaia umai suenga, tests, ale pasese, a e le itu ina atu i nofoanga o loo wha nofo e se ai. Petai o ana pō, sa mai ai o na whaatino le sa ilinga o nei suenga, mai lo ai e toa se fulu i lātou e positive a lātou suenga i le COVID-19 sfuluiva. O lona winga ua fia i lātou nei i le siama. Petai o le si vaenga toa tele o le pasese e negative uma a lātou suenga. I le teimi nei, ua whase e umatu i lātou nei e se fulu, i le nofoanga whaapitoa mo le whaanofa e sea i matotua e mataitui nai. Ua mai a foi ona sa ilia i lātou sa sili ona lata i ai lātou nei, mai e toa iwa. Close contacts ua whase e i le whale mai whale olo e mataitu wai. E o mai le taimi nei e le ai ni a unga o alia i mai ia i lātou umanei. Ua mai a foi ona Tofi le au whainga ruenga o alii matamai Taitaifono mai matausi soifua e mataitu ina i lātou ua alia i mai ai le siama mo le luas fulutasi yaso. Ma ua api nei le nofuanga ua saunia i matotua. I le taimi atoa le a whaatino ai le lātou ngā ruenga. O lona winga, to ato e taliu i o lātou a inga, pe a mae a le nei ngā ruenga. Laua fionga i le whangwhitalai. Ona o le tūlanga i le pui a pea o le atunuu mai le nei whaamai, ai mai se ai le alia i mai o le nei tūlanga inisi o le pasese na taunu mai ana nafi. Ua manatu ai le kāpeneta, ina ia tolo le malanga na fuafua mai
i Niusila i le Aso Toonai nei. Mo se vaiaso, ona toe ilo ai lea. O le nei tūlanga, ua le alofia, ina ia maua ai le avanoa le lei e o tātou fōmai, e sanga mati ai le mataituina o le pasese na taunu mai ananafi. Ai mai se le vaa ai e tutoa o i lātou ua afia nei. E ono iei fo i se fuafuanga, ina ia whaapawhala le toe malanga mai o tangata mai au se tālia, mo le nei taimi. Se ia mataitu le tūlanga o le pepesi ai o le virasi, o le omikoroni, o lea atunu. I le whaafonga mai o si au tātou atunu, o le tatalo ia aua nei whaapoleina. O lo ngā lue pēr le tātou mālo, ma le au whai ngā luenga. E whaatino le ngā luenga ua atoa nei le lua tausanga o whaa au pēr. A wā le puipuinga o si o tātou atunu. O te tatalo atu i le palemene. Ina ia taimua i tātou i le una ia o puipuinga faalesoifua maloloina lautele. E pei o le whaia o a tātou tarifofonga, face masks, o fulu mamao a au, ma tausisia pēr le tūvāvā. E whapena fo i se tu walalo, isi o tātou watunu, ina alofangia, e whaatino pēr ngai o inga uma, mo le tausisia o le tū mamala o tele, ai mai se aia inga, mo le puipuinga whare soifua maloloina lautele. Ia, tātou titalo pēr, i le atua ina ia i pēla na puipuinga mo Samoa, maona tangata, a o tātou iai i nei vai tau ma ale. Lau fionga i le whongfitalai, o le whaalinga lea mo le silafia e le palemeni, ai mai se si o tātou watunuu o tāpua i mai. A ta apele nei mamalu, o mori atu lau fionga ma le maota i a inga mo malo longa o le afiafi, i le anga le leo le atua, soifua Faafuasei.